זאגט נאך דער טשעבינער רב פלעגט איבערזאגן דעם ווארט יעדן יאר שבת בראשית האט עס געהערט איש מפי איש ביז צום חוזה מלובלין האט ער געזאגט אזוי אז סוף פרשת בראשית שטייט וירא ה' כי רבה רעת האדם בארץ אידן האבן געזינדיגט וינחם ה' כי רעת האדם בארץ דער רבונו של עולם האט געזאגט איך האב אים דאך באשאפן דעם יצר הרע האב איך באשאפן, די גמרא זאגט אין סוכה נ ב, ארבעה דברים הקדוש ברוך הוא מתחרט שבראן, איינע פון זאכן איז יצר הרע, וירא השם כי רבה רעת האדם בארץ האט געזינדיגט, וינחם השם, נו איך האב אים דאך באשאפן, א רחמנות אויף אים, ויתעצב אל לבו, האט אנגעהויבן מיט די פיסטע מעשה, ס'קען נישט, וועט נישט, אין דרערד, ויאמר השם אמחה את האדם אזא פריעה דארף איך נישט האבן. כי רבה רעת האדם בארץ, ער פריווט אריינצוגיין, ער וויל זיך הייבן, ס'איז אים גוט, מיט א שמחה, ידידיי, פארשטייסט, ידידיידיידיידיידיידיידיי. אלא, מיינסט צום לב זיין, א אינטערעסאנטע זאך, מ'רעדט ארום, די וואכעדיגע סדרה שטייט אז דער רבונו של עולם האט געשוואוירן ער וועט נישט ברענגען קיין מבול, פארוואס? איר געדענקט מה בסדר זענען ויאמר ה' לא אוסיף לקלל עוד את האדמה בעבור האדם פארוואס? כי יצר לב האדם רע מנעוריו טייטש אז די יצר הרע דאס איז א סיבה נישט צו ברענגען קיין מבול. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, יענע וואך שטייט די זעלבע זאך פונקט פארקערט, שטייט וירא ה' כי רבה רעת האדם בארץ וכל יצר מחשבות לבו רק רע כל היום ויאמר ה' אמחה את האדם. איז די יצר הרע א סיבה צו ברענגען א מבול צו נישט צו ברענגען קיין מבול? יענע וואך שטייט וכל יצר מחשבות לבו רק רע כל היום ויאמר השם אמחה את האדם. די וואך שטייט אז דער רבונו של עולם האט געשוואוירן נישט ברענגען קיין מבול לא אוסיף לקלל עוד את האדמה ווייל כי יצר לב האדם רע מנעוריו אבער די יצר הרע א סיבה יא אויף א מבול נישט אויף א מבול. טא אזוי יענע וואך שטייט וכל יצר מחשבות לבו רק רע כל היום ער האלט זיך נישט ביים מחזק זיין בכלל. ער האלט זיך נישט, ער מיט די נאז אין דר'ערד, ער האלט זיך נישט ביים מחזק זיין. רק רק כל היום, זאגט דער אייבערשטער עמך עוז אדם, אזא בריאה דארף איך נישט האבן. אבער דו וועסט שטייט כיוצא לב אדם, נעבעך האט ער יצר הרע, ער לויפט אריין צווישן אידן, ער קומט צו א איד, ער וויל זיך אויפהייבן, ער פריווט די פליגלען, אה, האט דער רבוש ע געשוואוירן מער קיין מבול ברענג איך נישט. האט דער אינגערמאן, דער בחור, פריווט זיך צו אויפהייבן, יעדן מצב, ער פריווט זיך צו אויפצוהייבן, מיט א ניגון, מיט א התרוממות. איר ווייסט איינער האט געפרעגט דעם איינער איינער האט געשיקט פרעגן דעם אינגל האט געבעטן דעם אינגל קוק אויף דארטן צו דער ווינקער ארבעט דער ווייסט וואס איז א ווינקער אויף דעם קאר דער ווינקער ארבעט האט דער קינד אים געענטפערט טאטע עס ארבעט עס ארבעט נישט דער זאגט נאר אזוי ארבעט עס עס ארבעט עס ארבעט נישט פארשטייסט אזוי ארבעט עס מען ארבעט מען לאזט זיך נישט נאך מען ארבעט אמאל אזוי אמאל א שטרוי אבער מען ארבעט מען הייבט זיך. זאגט די ספינקער רבי הנפילים היו בארץ, וואו זיך גאשע ווערן נפילים, דער תרגום יונתן, שם חזאי מיט עזאל, די מלאכים, דו פארשטייסט ווער האט געזאגט אז ס'איז מלאכים? אפשר נפילים מיינט מענטשן? מ'רעדט דאך דא פון מענטשן. די ביי מענטשן נישטא די ווארט נופל, מ'איז געפאלן הייבט זיך אויף צוריק, ס'איז געפאלן, א מלאך איז געפאלן איז ערלעדיגט, אבער א מענטש איז נישטא כזה זאך, מ'איז געפאלן הייב זיך אויף צוריק. אויף דעם הייבט מען יעצט אן א זמן, מ'הייבט אן א זמן, וואס הייבט מען אן א זמן? מ'הייבט אן זאגט מלעכעוויטשער, בראשית ברא אלקים את השמים ואת הארץ, זאגט ער בראשית, ווייל דער אייבערשטער האט ליב ראשית, ער האט ליב א אנהייב, וועגן דעם האט ער באשאפן שמים וארץ, ווייל ער האט ליב דעם ראשית, מען לאזט זיך נישט, ניין ס'גייט מיר נישט, ניין, פון דאס ניי, איך גיי זיך באנייען, איך גיי זיך באנייען, איך באניי זיך אינגאנצן. איך באניי זיך. ר' נטע פריינד האט דערציילט אז ביז זלמן מעלצער איז געווארן אכציג יאר האט ער מיר געזאגט איך האב היינט יום הולדת איך נעם זיך איך ווער אכציג יאר און דארף זיך נעמען לערנען. ער האט אים עס געזאגט פונקט ווי א ישיבה בחור וואס הייבט אן דעם זמן דעם ווינטער זמן. פארשטייט? איך קען ישיבה בחורים וואס זענען זיי הייבן אן דעם זמן פונקט ווי א ניינציגער. ער ביי די אכציג האט ער געזאגט לאמיר אנהייבן מען דארף זיך נעמען לערנען. פארשטייט? האבן מיר יום הולדת און גייט זיך נעמען לערנען. מען הייבט אן מען הייבט אן מען הייבט אן מיט א פרישקייט מיט א ידע ידע.